RVA a ngai u le nau, nu le pate, mi siangthote cih thulu nuai panin ah mi siangtho Francis Assisi thu hong hawmsawn ning. Mi siangtho Francis in 1181 kumin Italy gam Umbria uk sung Assisi khua ah suak hi. Sumbawl mihau khat ii tapa ahi mah bangin Francis in sum le hunte bei-in galhang khat bangin omnate deih hi. Amah in mawhna zong baih mahmah in mizawngte le a tam lo mite kitheihmawh bawl den hi. Khatvei sakol tung tuangin a vak le lampi ah a kihhuai mahmah miphak khat mu hi. Amah sakol tung pan tuaksukin tua miphakpa liangko tungah ama puantualpi silhsakin tua mipa ii biang napsak hi. Tua pan kipan ama ii nuntakna kikhel hong kipan hi. Francis in biakinn lui khat ah thu ngenin a om laitakin, "Francis, ka biakinn puahpha in," cih aw khat a za hi. Amah zong tua a zak aw ii sawlna bangin biakinn puah kipan hi. Biakinn puahphat nading a kisam sumte ngah nadingin Francis in a pa neihsa puante zuak hi. Tua bangin a hihna hangin a pa in amah thukhen zum tun hi. Tua ciangin Francis in puanzuakna pan a ngah sumte a pa a piak kik khit ciangin vanzuak vanlei mite mai-ah ama puan hoihte suahkhia-in, "Topa pen ka pa in ka sam ta hi. Tua kipan vantunga om kote pa ci-in ka sam den ding hi," ci hi. Tua pan kipan na khempeuh nusia-in ka nung hong zui in cih Pasian kammal tawh kituakin a nuntak theih nadingin a neihsa nate khempeuh nusia-in Pasian adingin kipiakhia-in a dam lo mite khoi hong kipan hi. Amah zawngkhal takin nungta a, lungdamna thu bek tangko hi. Mi tampi takin ama nungzui uh a, lungdamna Lai Siangtho tawh kituak thukhun khat suai-in tua tawh kituakin nungta-in om uh hi. Amaute tung panin Franciscan Order cih hong piangkhia hi. Ama nuntak sung nangawnin leitung mun tuamtuam ah hong kizel hi. Ahi zongin amah tua makai ahihna pan khawlin ama nungzuite makaisak hi. Ama nuntakna ahi upna, lungnopna, mite adingin nasepna, thungetna, Pasian bawlsa nate khempeuh itna tawh a nungta hi. Francis in Pasian bawlsa nate khempeuh amah tawh unau sanggam hi ci-in a mu a, Brother Sun and Sister Moon cih kammal zang hi. Nuntakna nei ganhing mihingte pan kipan nuntakna nei lo suangtum dongin na khempeuh amah tawh lawmta-in tuate khempeuh in zong a zahtakhuainate ahi uh hi. Tuate khempeuh in zong a zahtakhuainate ahi uh hi. 1224 kumin Francis amah kia thungenin a om laitak a khe le a khutte ah singlamteh tunga a kikhai Topa Jesu ii liammate hong om ciangin Jesu tawh ama ii kipumkhatna in a sang pen dong tungta hi. Tua bangin liamma a ngah zawh kum nih pawl a sawt khit 1226 kumin ama ii a unu ahi sihna Sister Death a muak kawmin si hi. Mi siangtho Francis aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.